Ndaulo yo khwaṱhaho ya masheleni kha mimasipala i khou thenga-thenga. Izwi ndi u ya nga mawanwa a muṱolambalelano muhulwane wa shango. Muvhigo wa muṱolambalelano wa ṅwaha wa gidimbili fumiṱahe gidimbili fumbili wo sumbedza uri mimasipala ya fumbili sumbe fhedzi kha mimasipala ya maḓana mavhili na fuṱhanu sumbe u mona na shango ndi yone i wanaho mivhigo ya masheleni yo kunaho. Fhedzi zwezwo dzibugu dzo kuna, kanzhi ndi hune nḓisedzo ya tshumelo ya kha ḓi vha i tshi khou fholodza. U pfa zwinzhi nga ndangulo ya masheleni kha mimasipala, zwa zwino ri livha kha muṱolambalelano Vho Lutendo Ramuedzisi. Ndi madekwana Vho Ramuedzisi, ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Ṱhamusi tsha u tou thoma ndi tsha uri musi zwino ri tshi khou livha dzikhethoni, zwi a vha zwa ndeme u ṱola kushumele ṱhamusi na ndango ya masheleni kha mimasipala. Hu tshi ṋetshedzwa muvhigo wa zwa masheleni kana wa muṱolambalelano kha mimasipala, hu tevhedzwa maga afhio? Ndi madekwana vhaṱaleli na vhathetshelesi. Zwa masheleni kha mimasipala ndi zwithu zwa tshileme nga maanḓa, mara ndi ḓo to amba maga mararu ane a ḓo vha a khou tou yelana na zwa uri mushumo wa muṱa muṱola muvhalelano u vha u wa mini. Ndi uri ṅwaha wa wa muvhalelano wa masipala u fhela nga dzi 30 dza Fulwi, U bva hanefho, masipala u ṋeiwa u swikela dzi 31 dza Ṱhangule u ṋea muṱola muvhalelano mivhigo miraru. Ndi mivhigo miraru, muvhigo wa u thoma ndi muvhigo wa masheleni, wa vhuvhili ndi muvhigo wa u tevhedza milayo, wa vhuraru ndi wa u tevhedza ndi wa u sedza uri tshumelo ya masipala i hani. U bva hanefho mafheloni a Ṱhangule, Masipala i ṋea muṱolambalelano uri a kone u ita mushumo wawe wa u sedza wa u ṱhanziela uri mishumo ye ya itwa nga masipala ndi ngoho naa. Mishumo yeneyo i ḓo sedziwa u swikela mafheloni a Ḽara hune muṱola muvhalelano a ḓo amba uri masipala wo zwe wa amba zwone kha mivhigo ye miraru ndi zwone naa. Vho Ramuedzisi, kha ri ḓo sedza hafhanoni hune wa ḓo wana bugu dzi khou vhuya dzo kuna khezwi kha, kha, kha masipala, fhedzi u tshi sedza kha sia ḽa tshumelo wa wana vhadzulapo vha si khou tou wana tshumelo. Zwi vha zwi tshi khou bva gai? Hu vha hu khou ṱangana mini hanefho? Sa zwe nda amba zwone uri mivhigo ine ya wanala kha masipala ndi miraru, hu na wa masheleni na wa u tevhedza milayo na wa u sedza tshumelo. Zwino kanzhi kanzhi vhathu ri sedzesa nga maanḓa wa masheleni, wa masheleni wo vha u khou amba zwithu zwithihi zwa uri masheleni o shumiswa nga nḓila ifhio ende arali vhathu vho tevhedza milayo muvhigo wa u tevhedza milayo u ḓo ḓi amba wa ri milayo yo tevheliwa. Mara hoyu wa u sedza tshumelo a ri tou sedza nga maanḓa ende hoyo ndi une muvhuso nahone nga programme dza National Development Plan kana NDP ine ya tsiselwa fhasi kha mimasipala ya pfi IDP ine ya vha Integrated Development Plan ndi ine ya amba uri tshumelo i fanela u tea hani vhathu vha fanela u wana dzi service dza hani hanefho hune vha dzula hone u itela uri vha kone u tshila zwavhuḓi. Muthu a nga tama u ḓivha uri tshifanyiso tshine ra khou tshi vhona tsha tsha masipala ya fumbili sumbe fhedzi kha mimasipala minzhi minzhi ine khou tou kona u swikisa ṱhamusi u wana mivhigo yo kunaho. Thaidzo i gai? I kha, i kha, i kha vha, i kha vhatshimbidzi vha masipala. Um, hu khou bala mini kha uri mimasipala minzhi minzhi i, i wane mivhigo yo kunaho? Tshine tsha vha hone ndi uri ndi nga tori ndi Thaidzo khulwane ine ra vha nayo ndi ya uri a ri na dzi skills vha ḓi pfha hanefha hu na programme khulwane dzine dza ambiwa from a national level vha tshi ri hu na skills shortage zwine zwa amba uri a ri na dzi skills dzo kona u ita mishumo ine ya tea uri ri kone u diḽivara mishumo to vhathu mahayani avho. Ndi nga tori ṱhaṅwe hu na dzi project dzine dza tea u thoma dzi vha dzi si khou kona u thoma ngori hu vha hu si na dzi skills dzine dza nga ḓo kona u ita mishumo yeneyo. A ri zwi dzhia uri hu khou ṱoḓa dzheniswa dzi phaiphi miḓini uri vhathu vha kone u wana maḓi, hu vha hu si na vhathu vhane vha vha na na dzi skills dza zwa vho engineering uri vha kone u ita mushumo wonoyo. Ndi hune thaidzo khulwane ya vha hone. Kha ri kha ri ḓo sedza uri musi mimasipala hu tshi khou pfi yo wana mivhigo yo kunaho zwi vha zwi tshi khou tou amba uri mini kha masipala wonoyo ngeno kha masipala une wa pfi a wo ngo wana muvhigo wo kunaho zwi vha zwi khou tou amba uri a vha khou tshimbidza masheleni zwavhuḓi na zwa vhukuma kana hu vha hu na zwiṅwe zwithu na nga vhukati. Ee ndi ndi uri lune mivhigo ine. vhathu ra sedzesa yone nga maanḓa ndi ya masheleni na yo tevhedza milayo. Zwi tshi pfi i clean audit zwi amba uri wa masheleni wo tevhedziwa, vho ita nga nḓila yeneyo ine ha foḽowa milayo ya masheleni uri a fanela u tshimbila hani. Arali hu na ya hu na ya u tevhedza milayo ine ya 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 uri ndi nga tori mini yo yo ya governwa nga National Treasury ine vha pfa Municipal Financial Management Act, Municipal Systems Act. Arali yo yo tevhedzeliwa yeneyo milayo ya hone hu mbo ḓi pfi hu clean, mara ngeno vhathu vha songo wana dzi tshumelo i songo ima nga nḓila ine vhathu vha khou ṱoḓa zwone. Vho Ramuedzisi, ro livhuwa ḓuvha madekwana avhuḓi. Mathina vho ndi muṱola muvhalelano ndi Vho Lutendo Ramuedzisi, ri tshi khou sedza tshiimo tsha mimasipala siani ḽa mivhigo ya masheleni.